tianna i program dan ah chun puitu in kei guat in a hung um a, a zaw leh thucha, thamuanna thute leh poimaw pu tamte Pathian thucha Pastor James in hung lan tin, Pastor James T.S. Minlun, hun khâk nai leh Upa Dalkhohen an kung a ding ah pauchapna leh hun khâkna hun ei mat piak ding hin tin, zia ban ah chun kizik khawm kha lo, a kâl zete ken hun ka sak dan dan in arrange bawl hun dan, kua tabang vak, thil vak puan vak maw, gen nung ni um ta pen le, zia chuleh hun hung dingin i nei lamte haw hi a kua tabang a chia khawmte le maw, zia kha a kizik puan a hi chu a la kiding le um ti hi, puannawkna khat hian la, a leh niang la chu maw. Taksa leh thagau ah la malsawmna chate haw'n ni thak lei piak lei musak mangpan ah hunte ka chan ziak un leh tuni hun hi hetmil theilo ka insung u, zia tak lai tak ah in neitupa pen in ei la nutsiana ni, leisiat a siam la hi ua, leisiat ma chia kit la hi, ti a Lalpa la thugenna ni, ni tunna hun bikte haw hi vak tung tho to in ka um u. Hetzingna leh Lalpa ngaina nate haw nei ah, zia gual tabang program tawm tak mai ka siamte haw vak mang pan thei ka um ziak un kipâk thu la kiang ka hung tut ahi. Ka hun hi Lalpa, chawmcha mai mang zing di leng un lel thagau lei pawl hi poimaw kisa. Nangma hi ka ngaicha ua, Lalpa, thasiate haw, lungngaite haw leh ahiloleh Lalpa kipâkte haw kiang ah le nangma la um a poimaw ka sa. Ziak ah chun tuni hin nangma ka ngai tak zet u, ka programte haw la khut a lân in keimau le ka hung kilân zo ahi. Zo zosia chu ei ka thisan ei tan, ka hukdampa ka Lalpa doi tak mai Jesu Khrista min a kiang ka hung don ahi. Amen. Hiti hin hun, dan thu le la pakhat vak sa hi ti. Zia i sak masang ah chun kua tawhbang a i neite hun i piak masang in, ti le vak gen sâng in a i nei lamte hi vak kiti masa leh ka ut a. Tuni hi program i mat khawlona pen hi, zia tak ah lim kitâk hi i vak mu chiat a. Zia hetzingna leh zia ngainatna chu ahi ziakin, a bang hileh ei dang inle i he puai tina lo, tina hilo maleh in neitute hi hun vak pe masa le hen, zia hi hun kipatna le hi kawm in, hile pha ni. Tichun hun vak Lalbawi hita he aw, kua hita ka bawite nu chan kua ta kua le in nei lamte haw tin. Ka chiana ka vak ngainate haw vak tin ka tin. Ngaina chu tam ma ma tuni hun hi lawi leh paite haw, ei hawksak, ei deisakte, ahilo ei thuaknate, a bawn a chial theilo, kuama chial theilo ding a ka um ziak a hin ka lungthim chu a na ma ma ahi ziakin, thip lek a va kum ding, bangma hilo hi ti bang ka ngaituana a hung sek a, tha bul vel a pat kha kei leh kei chu lungbuai tak mai in ka na um sek a. Ahiziakin bang gual in buai le le tuni te haw chu ei insung ngawn ahiloleh ei chau thip leh tha a va kum ding ti kha i va ngaitua leh kihi thei ma ma lo in, a bang hileh insung tawite haw, insung dangchate haw le khat leh a va kum a, amahaw tawh kigenkhawm leh, ka va lungthim in a um a, upa pa ka va phone ahi, ama le Union pa tawh a hung tai sek ua, thil hi ding dan bangkim program ding i kile a min nei a bangma khik zo lo ahi ziak khan gen dan ding le haksa ka sa ma ma. Midang va khiat ding chu la kihe zo lo ahi hen. A bang ahileh, kei u inkuan tawh, nanghaw chu tawh, hiti hin ka chang ua ka um mai sâng a, ti dan a khan ka gen khawm a, amau le na ti dan dan chu a pha ahi. I ban mawng ang ti hi ti. Ngol um hi. A bang hile ti gual a chun, i bawl gual a le kibawl zo lo ahi ziakin, tuni te haw hi hetlo kâl in kum khat chip thut tin a kum. Taksa thil a chun ka gen lo phat le chu haksatna ding, thawmhawkna ding in hi a um sek a. Pathian in pâk tin. Amen. In lam, Manipur lam le a buai ma ma, ka inkuante, taxi pi le damlo zing ziakin, khati khati ti le i het tak gual in neucha khat ka i sum leh pai hi poimaw zel ahi ziakin, amau le doctor kai zing leng, bang le kigen ngam tak tak lo hin um a. A bang hileh tua kigen gual a khan a lo theilote i kipâk ni a, i kipâkpi, i dah ni a, i dahpi ding i ti. Mi le cheng hi ka hung chia khawm a, chia kin la hung chia ziakin ka kipâk tak chet a. Thupi ahiloleh gen ding tampi le chu um pua'n tin, ahi chu thupi pen chun i pastor pa hi leisâng a khan nikum hawn ka va um khawm a, a pa hi tawh le houlim khawm zing, inkuan khat unau i hite haw kha le, i khan va kihe tak a um a. Houlim khawm ma ma nalai ahi ahi leh, Pathian lemguat a chung a hung tung tak ziak a khan, a dik gual tak un le houlim man kit talo a va kum a. Pathian lemguat guat in Shillong tâng in a hung posting kit a. Kochuam kibang chet lo le le, insung kuan khat hi ziakin, a kibang gual in um hitin, a chuam a bang ki um lo hi ziakin, ka ti a, tunin le ka va phone ahileh ma, buaina dang bang um sam puai, hung thei nang ka ti ziakin, tuni pauchapnate haw, insung a ding hita le, poimaw a sak dan dan in hun sak intin, nêk leh châkte haw le, thupi lo le le, va kuan mamaw a, dan leh mi khan chiat tin, tui leh tui lo leh, in neipa min a gen, kipi haw hile hung haksa ding ahi tak ziak ahin, ei a dingin le, a mang veng vung a, a va kum ding khan haw ziak khan, ama min a va chu tak le va gen in ka tin. Dan leh ti gual khan hun tawp lam leh an haw le va um chiat in, chan chu. Ahinla, taksa tak a a luang ka mu lo ziak kha hi. Ka sun thei him pua. Tuni tiang ah hin, ama sun lai nei tu hi ka hi. A ziak chu, a luang bul ah, ahiloleh a thina luang bul ah ka um ziak le, a dim le thei dik pua. Ziak chun tuni tiang hin, sun lo hi ding ka um thei in ka hi a. Mak ka sa, tunung le bang ding le na thei dik pua. Phut lopi ah, in lam ah a zinna ah ti gual ah ei vehsan ahina khan, ngaituana tu na gen gual ah khan a châng leh mang lam ah bang ka sa sek, a châng leh la a tak ahi zel a, ka ti sek a. Gen lo ding, gen ding le tampi um. Le la gen ngam tak tak le lo in ka lungthim hin ka pawla ma ma sek a. A ziak chu, kei u inkuan â ding ah hin ka vei leh ka chang uh ahi ziang a, bangkim ah hin ei khawtuatu leh ka insung dongcha, ka becha ahina a bangkim hi pa nei a ka nei uh, nu nei a ka nei uh ahi. Tuni chan hin ka hawm hi a bei thei pua. Taksa lam thil ah chun gen ahileh, ka liang ka hal lang khat uh bei hin ka kiau a, keu nupa'n leng bangkim ei za thuaktu leh thu leh la ka dot uh ahi. Shillong hi leng an, ka um uh leng an, bang la um in lam kha le chi ding ua khan le, ka hung kit diam le ka he puai ti, la hung kit lo le, i lo la um lo le ka um nuam pua ti, ti khop in ka la kiho ua. Ahi, in lam chia leh ti gual ah ei vehsan ziang in ka pawla ma ma zing. Bawl thei dang le la kinei lo. Kilum dan chanchinte a kihe zui zel a, kikan zui zel a. Pathian jal ah bang a hung ti diam ti ngaituana lau thawng reng reng ki um a. Ahi, ka vak gen nop pen tak chu, bangma bawl thei neilo leng le ka puknatna bei theilo. Ka lungthim thawm hauna ka liang lang khat uh bei ahina pen ahi. Na ka sa ma ma hi chu ka vak gen dawn nuam ahi. Ahi chu, a pa le tuni hung phei ut le leng an a dam pua, zani khan, zani tak lam khan hung phei theilo ding ka hi a, nang va chi in a ti chu. Lungthim ah thawmhau tak kawm leh ngaina zing kawm ah, kâl chomcha zing le leng a hung phei theilona thu ah, a damlona thu ah ka vak gen ahi. A bang a bang hi zing le leng an, langkhat lam in, kei insung le ka sun ma ma zing ua, le leng an bawl thei dang ka nei pua a. Lungthim thawmhau tak hi zing kawm in ka bawite nu cha haw tawh kop vai in, kei insung ah, bangma zosia dot ho a ka nei uh ahina hin, le lam khat ah hin amau le ei ha za thuak ma ma ding uh a chung un kipâk thu gen a, tak leh taksa lam ah, kikaihuai theina dawl ate kikaihuai in, bangkim thagau lam thu a leng an, kikop vai zing a hinkhua mat ding hi ngaituana hin, nasa tak in ka nei ua, kei un le ka fel zo pua ka hile leng an, a bang a bang hile leng an Pathian in zia tiang ei puina chung ah hin, tuni a kum khat tinna tiang ah, a hing a dam a umte haw'n hiti gual cha kikop vai thei um hi Pathian in malam hinkhua ah, ngai zing kawm le hin leng an taksa leh thagau ah hung malsawm zing hen lang, ma hung pui zing hen lang, insung ah le, a pa umlo ta le leng an limna thak, kipâkna thak tawh hinkhua mang zing ding ah doisakna, tawmcha tawh ngainatna thu ah ka vak gen ahi. Ei nupa i sun chiat u. Kei a hin um hi sun. Nithai hi a ka pa hi. A ka mi, kuale chu haksa sak ti chiat hi ti di. a mun tawte haw leh a chanpite haw hin a nat dan hi a kihiat a. Pathian in ei panpi lo ahileh ei thamuan lo ding haw le, haw lo ding. Tuni hin na ka tak tak a, ei neipa le ka ngai a ka lungsiat. A hun tawpna ding, a hun tawp ding kuan a kha na pawt lo ding kuan, ei nang ka mo, kipâk thu. Pathian kiang kipâk thu a la gen, pi kha la gen a chan le ka va. Tu tiang hin le ka man la la. I khe ka kihona le um ta lo. Zia tak ah ama hung tun le a pai tu ta le kihung pan thei lo. Dau ziakin. Ama hi ka ngaitua ta ka lungsiat ma ma ing a. Meithai hi a haksa, a haksa hi. I ti lo ma chu gen hin ko ei ban chun, a meithai sa ziakin a thawm thai ka het thiam kit ding a. Ama hi lungsiat ahinla, gual ah chun bangkim zosia hi Pathian i pansak lo ahileh a nopkhuk khat le um pua. A sûn lote'n le nuam, a sûn lote'n le, a sûn zosia'n le Pathian a pan ahileh a nuam a. A sûn lote kuama, a thikhen um lote hile Pathian a pan lo a nuam diak pua ahi ziakin la. Pasal sûnte, zi sûnte kiti haw cha hi i ngaitua chun i hap lam khat bei hi, hap lam khat bei hi. Meithai chu, tulai, meithai chu mi va vâk, va, i vâk, vâk, i vâk, vâk kai le le, meithai vâk kha, vâk lo in khum khum leu ding le, a ti khum khum leu khoi ma vâk pua, ti hung gen kan tho tho ding. I kiheina lam lam kha gen di um ding e, gen di tam tam ding, i pawsal um lai khan i gen di lo, gen di leh, i pawsal um lai khan bangma kihe kile le, kigen kile le, i pawsal um hung bei hile gen di, min a he he tam ding. I ti gual dinmun kha i hi. Ahi ziakin la khawvel ah chu ziate haw hi i chan teng teng ahi ngal a. Ziak ah chun tuni ken ka hung gen lo pen chu Pathian panglo meithai, meithai hi ding hi a la um pen leh a haksa pen hi. Pathian a panna ahi chun thamuanna ei neisak ahi chun i thamuan hi. Thamuanna bei chun kei le thamuanna neilo in hun tawm khat ka thu ka, ka pianthak ma chule Pathian in ei la hopi in tin hung le. Gen ding, gen ding pha zaw leh a hoi zaw chu a pa'n a het leh gen intin, kei chu tampi hung gen pua'ng ka tin. Pavate hi tawh genthei haksa a nu, naute haw chiang kuama le, a pava hi i ma pava hi khut ziang le le, a pava sâng sâng man le naute haw dang dang, nu leh pate haw kha kingaina ni ti hin genthei haksa tampi kan tuak khawm a. Tuna ma bei in kum khat i vak thei lo chu, mihing lam ah chun chu thu kha ka hi le, Lalpa'n ei pui zel ding ahi ti hi dan a, tuna gen gual khan, Pathian a kingai ti un, a naute haw kuama ma, Lalpa'n i conduct thiam dingin ka vak ngen a, a bei ni khan le a u hi la vak tel a, masa i la hu a, la number 179 na hi, zia hi vak sa leu hin, a bul a pat in a bul a pat in ngaitua leu hin, ka na gen khawm dan u, ka na kipâk khawm dan u, ka gen zo vek in, hun ba ka na hun hun chang a ti hun le zia hi khat ni sa ding ka vak tel hi le la, zia chu ka vak gen sa la. Kum khat a kim zing, nu leh pate haw hile a taithaw a bang zing ta. Zan vel kha hin i ti leh tuni kum khat tin la la hi zing a. Ka mo ka bawi ni khat ni i hung phone chu ka ti, hetlo kâl in kum khat a kim zing e maw ka ti. Zia gual hi ahi mai a, ken le ka ngaidan ma ma ziak ahi, kam khat kam ni vel ka vak gen lo di chu, nuam ka sa kei pua. Zia thu hi ka het a pat a hin, ka ngai ka kam bep hi gen dingin ka hung kisingsa. Nikum a khan kihetu kei lo ka hi, ka va zin khawm a. Kei um lam le amau in he pua'n tin, amau um lam le ken le ka he pua. Buaina a hung kituak, a hung tuak leh a hung ti phat ahi. Ka thawm a lian ma ma zing a, zia chun ka he khawk ka sa ma ma zing a, corona lai tak a khan a khawk ma ma zing a, Lamka lam le khawk ma ma zing, phai lam le khawk ma ma zing a, Doibual in le la ka ve man ta pua. Pathian itna jal a chu a bei ding a kha i la doisak ma ma lo ziak chuan hiti hi damna lo dem ti kha kinepna hi. Ka ma pauchapnate haw a kilei a, ahinla a kilawmting ta pua. 1997 ahin, ka nu lawi ah ka naute haw Pathian jal ka sawm nêk ding ahin ka nu hi a hung a, Seum ahin. Zia a hung a pat hin a hung buai khen phat a hin hung kile talo in, ka pawinu leh pa hin a la enkol a. Ka nu hin a hemil thei pua. Dam la lai lo chu a buai bep in a suk ding ti hi i lam chu ti chun phot inla, ka chapa pa Thathang a ti le pu, a lei an phot a pu. A pu hin a lungsiat, a pi hin le lungsiat ka lung. Tu tiang a hin le a kilungsiat ma ma a, Thathang hin le a pi leh pu hi a hemil thei pua. Kei le ka va um a, ka doi gual tak in ka va kha a, puan ka va, ka lungchak awi ahi mai a. Insung tuchate cha hung but ka hin le, a chanpi ding ahi tinglo ma ma chun a kigen thei ma ma zing a, ama hi Seum ah la um masa hi. U le nau vâlzam le a tam a, kaitua sêl lo a nei u ti khan, a chit a phatnateu ka bawipa chitna hi chu mi lunglen tak ahi. A sungte lam in le a it ma ma ziang u ti hi ka he, a kipak ma ma ziang u. Keu a nite haw leh a in nei lamte haw hin le ka suang ma ma ziang u. Ahinla pawlkhat ahi ama hi, ei la nusia ta le le, a thamuan um dan lam pang vak gen leu hin, ama gual ah thamuan tak ah chia hi a le lam in a en um ka sa. Ei nusia chiat chiat le le thamuan um leh um lo kâl hi um ma ma hi chu. Kichian tak in Pathian jal in thamuan um a kisa. Chun a khawk ma ma zing khat chu ka nu tawh ka bawipi hi, zia chun a kua kua hile a khawvel buai ziak ahi, i haksa zo. Sepai chate haw sepai lo a la ni chiat hileu le, zia lai a kha tulai tawh kibang haksa tak in me haw a la zuak u i ti cha khan, lungawi tak cha hin me a la zuak u. Thiannu hi Moklok ah John Robert. Ka bawipa le chun ka le subang a la um, tung le ka la ka ti. Nang ka ti, ba le ti ti. Ama ban dan khat chu, hun sawng la tak kha, lockdown a strict ahi lai ka hi. Ahileh, hung kipe, hung kipe kum khat hung pen kit leh, Universal program le khawvel deu ma ding, i hi, i theilo deu khat in, lockdown chet chet ta nai chu, ka ko kum deu le sau ti ken, deu khan hung ti chet ta hilo hen la, neu khat, hung khawvel bang hen la, tu sang hen le, le VWA lawi pate haw bang, mipi zosia het suak zo zo lo le le, tak in vak kibawl an lei ti hi lungthim a ma ma zing in, chu khawvel boruak in nei zing lo, khat lam insung le kibuai zing zing lai ti tawh, tin khat ei kit lei kibawl thei ham ham ding in, bang bang le, hetchianna le, ka si kha um hi lei le le, sakna lo ti ka, bang ka thei hi bang ka ngaituana um. Zosia, thil ding a bel ka vak chial nuam intin, kei a pate dang hi a um thei khat le um lo in um ve ka hi a, pate bel dang hi. Kei a neu pen hi leng le tak man a um ti zal in, zingkal pat hung del to ding bawn kei ta. Ahileh bang ti theilo leng le, thamuanna thu ahiloleh vak thamuan thei ding ahi um hilo leng le, tuni thu bel bang chu zingkal pat a hung to a, ding daw ka vai dei pen in, nanghaw i tin, nin khawbawn bang ka tin thei a ma, vai dei pen in. Tuni thu kheu chu office lam ah audit thakhat ah a hung sawl khau a, lawite hun tiang i ka la ti leh ka hung thei thei pen program kipat chu del tona nei ti a, ka va chia, vai dei pen ka va pang. Ka bawi nu leh ka bawi lo nu chan le hetthiam ding le ka va chia. Dan ka gen gual in, January tha khan, tile a kivuina than bek bek va kithaw hen ti a, ka va chia thei ham ham, kum khat tin man ka van ti hi. Zia khan, tile ka lunggel neukhat, a piat lai tak a va kidel theilo kha, ka lunggel neucha hung relief gual le in a, bang le chu ka va hi thei bik pua. Khawvel pha hen lang, ahilo insung hile neucha kibuai ding ding ta hen la, sumdaw ti aw bang hi, kibawl tak bang in kibawl thei le ti aw le lung ka gel u, insung kibuai ding ti bangma hi arrangement hi na, Pathian lemguat dan dan in tin, ka va gen u khat chu, Pathian in mapui to in, nu leh pate haw, insung pi leh pute haw, pi lingkhawmte haw bik tak mai in, a bei ni kipat ah, thamuanna, ngainatna, tun chan ahi kidong, kum khat a kin ti ma lei ngaina ma ma, i suipi theina lai, i ngai za ti kineina lai chu lungmuan um ka sa. Pauchapna ti haw le lei thamuan u, lei dotpi haw kha zo zat leng tin, insung buai se zing lo in tu chan hi, ti lei kha, khawsa to di lei theina um u. Zia khel ah chun insung a thil kipâk ma ma chu, Palian in a beisan nung in, insung malsawmna lopi tak mai, tunu chanu bang, insung mi bang lo ding a um a. Hi zal a hin a pi le, mi lian le, a nung chu ma ma di ka tin a, insung haw a kihelpi ding a, kidampi ding a, chang a thawm hau tak a um sekte haw kha, nausian zal bang a chu, a nunna nei ngei ti kin a, chapa fel tak mai, Kapbuai, insung en kol to di, Pathian in a koipi ta. Lehlam khat lam in ka thawm hau ma ma hile ka lung a muang a, pi leh pu, u leh nau, za thi hi beisaktu dite haw tawh um a, pan beisan nung inle, kalsuan to zel thei dingin Pathian mapui ngei in ti hi ka kinepna hi. A buai le hung khang lian to, hung sei lian to intin, hung pui ti zaw bang le Pathian ama hung pui piak ngei in a ti ka kinep a. Mi fel tak leh, tin, Hanneu leh baby le va um khawm kit u, tin, Hanneu leh sepnang ka chawn to tak ahi. Tin, a thawm hau lai tak u Pathian in lemguat hung hi to tak ding ka ngaitua a. A kikâl lak ah chun baby le um a, hi ti baby hung sung, lung tak in a la um to zel tak in chu. A châng châng leh kei ka umna hi gamlat suk ziakin, dei hun a le hung kivâk to thei sek lo in a, ka hung to tak hile le, gâl ah ka hung thi sâng in ka tung tak hileh ka tha mu. Pathian umpina jal hin ka he. nu leh pate haw leh i taichak tina jal u le hintin, i hun chia to zeu ding a le, Pathian in i sâng ah dinmun pha zaw a dop kâng to hi hi theina dingin, la doisaknateu, ka lei dotpiaknateu kha, a vêl ah ka chianate ding la. Pau a itna thu ngen i gen uh a, gun a gun da, kham thei bawl, thi ta lei ti tite bawl na thi. I it lo ni maw, kuama it lo ding tua. Tunin, ka sia tum lam leh, ven ti lam zawk kai, kipak lam. Tuna la vang khatnau chu, ni khat ni khan, ka naupa, Lal kha, tua gual a hi, a thina kum khat ni kivei chet. Naute ma, koi mi hung te la, koi mi hung te la, to maw, dan bang ai, gu maw, Lalhen, Lalhen a kha le, vel ma ka in te. Lalhen a kha le, Ngeknu, ei puai, insung bêk in, a thi ni bêk a in, an vak ne khawm ne tin, ya, eu inkuan cha khan an ka vak ne khawm khan a le va chiu a. An ni a chu, Pathian oi lo ei dem a zan a ka sung sia, a zing a le, khawsik nalai ni nih ni thum kha. Tuni a le, an ne khawm ni sawm, Pathian oi lo ei dem. Tulai chu i tel kuan chu. Ban leh tuni a ka vak gen. Tun, oi niang le hi a, keu naupa Lalhen le hi a. Zia tak a i kibu le hi a. A kum a hung tun cheng leh, khan na va ve. Tua le Shillong a umte i vang khatnau chu, naupa, naupa in ka sun thei tua te. A than mu lote hin, i puaknau hi, a nêp dek lai chu. Tua hi lei sâng a umte hin, a sat di tawh, a than a va ve diu, a kah diu maw. Ziak a chu, tuni a Shillong a umte hi, i vang phat dan uh ti kha masa i va het ding chu um ka sa. Chuleh, tilkhopna thu leh, thamuanna thu a chu pastor pa in, thei tawp in gen intin, conductor pa hi, deng del thim a kisuan la um ai, in sawt deu vak ma chu, a ding ka ngaitua. La le kisa inla maw. I thasiat ni hi kipâkna hi mang thei leng. Hi chu pha ma ma ding ka ngaitua. Pau a chu i tum lam haw kha gen tam le thei lo. Pathian vaihawmna chung a hi ka lungawi hi ti kha i kisim pon pen ahi ta. Tak ah chun, tua hi kivangphatna ka ti chu, James Minlun hi chanchin ka he vut vut a, ama hi, a upa Thangman kha chu hoi tak in a kihe, ama hi keu um lai vel a naupang neu nalai vel a ni ti, a mêl he nang pua. Naupa Neihsialveng chu chawm khat chu a bial hi dei a, thiannu lawi Neihsialveng ah a kikhop dan khu a hun report sek ua. Thiannu in le a hun gen vek sek a. Chun James Minlun hi a naupa Manga chun Pathian thu a a kipiak zawk dan haw hi a hun gen sek a. Tuni a hi i va het ding uh ka dei chu, nang uh insung vak kichuam hi ti, tuni hin a dangte zat zat lo ding. Thangneng insung a speaker theina nei uh hi na vangpha ahi. Do lam bang hi naupang chaina a, ken nu leh pa chan hi a dau lam. Thil khat vak gen. Santing a ka um lai un, i gam hung buai di ziak kha lei dan, Christmas ka mang ua, kum thak tawh ka mang zok ua, kum thak le hai thei talo, January ni 10 chan ka mat tho u. Christmas a pan a January ni 10 chan chu do lam thugen a ka mat. A mak ka mak ahi. Zia dawr veng vel a dawr hawl Thanglian Mangpa lawi ti haw, kua lawi em kha le, keu ni cheng a ta ha ka kikhop u leh dawr bawl haw kha le a kam u kam ei tau chu. Nuai lam a dawr kai haw kha le a ngaina he ta lo maw. Pentecost ni ka bang. A leh, i lak a chu thil khat, a leh in neite'n i vak kisuanna ding hilo leh Pathian malsawmna i chan a lopi i va khêk thak ding a ding ka sa. Thugentu dang dang haw hi ana en leu chun, ama'n thu gen ding tak leh inkuante hung kikhop lo khu pha sak in, ahiloleh nute khenkhat, chate khenkhat hileh pate'n thu gen ding tak leh kikhop lo khu nuam sak in, do lam chu khuti lo ahi. Ama'n thu gen tak leh a nu hi a, a ute haw, a naute haw cheng hi a ngai nuam pen a pang sek au. Pau Zamang in tua Singkawn a Pau Zamang, Maizawn pa khun a gen, pa, midang haw in thu gen tak leh a inkuante haw ngai nuam bêk lo. Ahi a la, do lam in thu gen leh a inkuante haw ngai nuam pen in a pang sek. Chu Pathian malsawmna ahi chu la maw. Hi chu thil khat e. Ka le, Shillong a um ta kile le, a chihna lam cheng a in, do lam thugen hi chu chu a ngaitha cheng in ken a ziak in ka he a. Zia um khan le zia mi thina vel a le thu a gen tak leh Mizo upa haw, ei pau he mawng mawng lo haw le, do lam in thu a gen le ka hia lo, a ti. Mak tak a, thil khat a um a. Le tabang chun, tua naupa James Minlun le, ka va het patna chu, la, Tingliankim in Sawlpan leh Thangneu promotion a lopsak ni a kha, gen a, upa gen a, na chi man ta thugen ka ngai nei zen tawh a la thim le. Zia ni a thugen chu, tu tiang hi pastor, theologian zia za, Pathian thugen zia za hin a gen khâk kei lo uh. Thugenpa maw, Ecclesiastes bung 11-na, Vaiphei pa chun la vaithum chu tui lak a pai leh chun ni sawt tak nung leh mu kit ding ahi ti hon gen chu, hoi a zildok ahi ka ti chu, nu ka sak le chu, lawm, Pathian ama ti ti haw, aman hi. Ziak a chu in neite hi vangsia kisa kiu, na vang uh pha hi. Bana la la na vak gen a la kisuan la thu hung gen a, a hung tun man him him a kipak um ka sai tu la la. Dia dia pana program a nuam him him a kipak um. A kei la chun khat vak gen te zot ka, pastor pa, tunung gen ma ma de ka muan ma ding. Ka ngaitua leh ma ka sak chu, tua i la la hin Vaiphei an bang a chet, a phai, a phai, a phai ka thagau ding ti u. Bang a kiti, a phai ka thagau ding, a hoi nai maw. Zia phuak pa hi Stafford ti chu min, Chicago a ukil ahi. A le chate England a zin ding long a kitawlna ah, tuisuagiat chung ah long accident a tuak ua, a chate thum a thi a, a zi tawh, a zi suakcha. Zia pa chun a phuak ahi tiu. A hoi nai, a hoi nai, ka thagau ding di a hoi nai maw. A leh mite'n, tia chu a chateu kha khat a thum sûn a, a zi chu thi leh nang a hung suakcha. Zia pa chun a hoi nai, a hoi nai, ka thagau ding a hoi nai, a ti. Zia chu khoi a pat ahi, chung lam a pat. ahi ti chu a chian maw. Ziakchun tuni a i vak chan ua hi, Hoilian ahi a, Kimboi ahi a, naupang cha cha, meithai na hi. Langkhat in dan a chiamanu na gen gual a kha, mihing lam na tu leh zachâk na di tam ven ti, kisuan dan na di tam di maw. Pathian lam na et tak u leh aw, a hoi nai. Lalpa, kei â ding a na bawl hi a hoi na, na ti theina ding um ding ahi. Nêlsak ka gen, le gen ka gen ma lo le, Tuni haw hi thugen a haksa hi zing le le, tuni haw haksa le le gen hun hi e maw. Tuni hi gen hun ahi chu. Tuni hin ka ute meithai nauchaga hi, tuni hin a meithai nauchaga masapen lei pu ti ka va gen masa nuam a. A masapen in introduction kei chian lo le tampi um di lei ziak un, kei va introduce phat in ka tin. Kei le tua la hung pang, hung pang lo, kei le meithai nauchaga hi ka va gen nuam a. 92 kum in, a bul deu na gen ka, 92 kum in ka pu'n ei la beisan a, 93 in ka pi'n ei beisan a, 94 in ka pa'n ei beisan a, 95 in ka nu'n ei beisan a. Ka nu'n ei beisan lai tak uh chun ka nau a neu pen kei nuai a nu hi nawi chetna lai. An le kihun min thei nailo a ka nu'n ei beisan a khan ka pang ma ma nalai. Tak hi ka nu chule vak gen leng la het zing diu chu, gamvâkte'n meithal a ei kâplut piak ui chu. A thu kha le khan a tin maw, meithal a ei kikâplut piak ahi. Kigen thei ma ma zing, zia hun lai tak 84, 83, 84 kiti chu Kailam nuai a khun kuama cha nêk nei umlo hi chu. Sazu a vât a kuama nêk nei umlo. Haokipte'n na in gam, na sûn kisam leh na pa thi a kituak a tiu kha. Ka sûn kisam leh ka pa thi kituak khel khel chu. Zia gual haksatna ka tuakte ka hi ziakin tuni hin ka kisûng ngal lo hi, zia gual a thugen nei maw. Haksatna zosia kin le pal ka hi. Ti hile le, dan a, un a vak gen kha, Spafford in a vak gen maw. Ama'n haksatna zosia tuak ah a phai a ti gual in ken le, haksatna zosia ka la tuak ah, hile le ka pauchapna khat, ka thusim ka testimony genna saupi le saupi gen pua'ng ka tin. Himachal Pradesh ah Pathian na ka va sêm a, missionary in ka va um a. Mi 190, kol leh vai, Jesu chu zu hem va hem helo haw kiang in Pathian in ama chanchinpha kikopi ding lei sawl a. Pathian thu ka va gen a, zia zaw in mi 190 baptisma ka piak ni chun lui pang ah khan dil su in, nêl lak khan ka pauchap a. Zia ni ka pauchapna chu ka hetmil thei. Lalpa, a phana lawm lawm e, nauchaga hi a phana e, nauchaga la hilo leh chu zia tiang tung lo hial te, nauchaga hi van ma lal lukhu ka khuk ziak a nauchaga nei la sim hi, Hallelujah tin, kei kha kuama chan ei hetpi pua, ka limna kha thagau ka chang a, nêl lei la khan ka pauchap a, mitthi ka na tui tawh la ka sa maw, kipâk thu ka gen e. Nauchaga la hilo leh ken zia za za lal lukhu khuk nai sai lo ka hi. I Pathian uh hi kei meithai leh nauchagate Pathian ka hi ti pa, Pathian neite hi i vangphai maw. Tuni hin zia hi hemil pua ti, meithai leh nauchagate Pathian ka hi ti kisuang la kei lo va gen pa hi i Pathian ui ve maw. Zia hin zia hi a masan in introduction ka gen nuam chu, tuni hin ka madon don ka hung gen ut a pui ka pal khâksa hi ziakin kei le ka hung gen ahi. Nêk ding anchang bu leh bâl chu a dim in um leh le ka kihun min thei nailo ui ka nu thi a maw. Phungchang khat a chêng ka hi ua, ka khua Vantung bung a. A zaw in, ma gen sau deu nalai, zia pat chun ka khua pat ka hung kichaudaw gut un le, ka genthei dan dan chu, ka pute'n le, ka tu, ka cha bawi, ei chausan kiu in um un, ei ti nuam talo chu. Ei tuak khop talo ta chu maw, ei ning kitel talo ta hi. A an khing a bu khing kine tam talo ta kha, ei enkol pei talo ti kha, sukna di le he di le hilo ka hung taidok u. Maw, ken thei tak in ka hung taidok u. Pastor ka hung hi ni, ka ngaitua veng veng a, ka pute hin i hung lawkpiak u, pastor ka hi zaw in i hung lawkpiaknau chu, ka pute haw kiang ah ka gen nuam chu hi hi. He pute haw, thasia kiu in, la thasiatna diu ah ka tupa pa hin a nop nop ei gen hum i ti kiu in, hilele Pathian ei pui dan neucha gen nuam ka hi. Ka pute Singsuan kiti chu mingolte lei pua a, nam lian lei ua, mi chingte lei ua, min nidang lai chu khu a sat di phat leh Singsuan haw hawl hawl hausa pansak sek uhi. Singsuante chu mi hausate, mi vaihawm thiamte leng, kei pute hi mingolte lei pua le, Pathiante lei le. Hilele, ka kichaudaw di kuan a kam khat cha lei tho lo chu, ka bil ahi mang nai lo, ka het ka tepte dingte le, ka thasiat di ka gen hi nai sai lo. Zia lai tak a chu Pathian in la mu ka sip hi ka ti chu. Ei tho thei lo, ei la tho leu kichau lo hial di ko chu. Maw, kam khat cha kha ei vak gen leu kichau lo hial di. Vantung mu lo le kei pastor hilo di kei ve. Maw, a chang chang haksatna i pat haw hi Pathian in a phal ei ve. Pathian in a gen ding kilawm haw le a mu ka vak sip piak sek ahi ka ti chu maw. Zia hi ka hinkhua ka tu kha tampi um ahi zia hi. Tunin le i ngaitua ahi, tunin le i chung ah thil tung hi, kuama zosia'n le, nupa i ngainau chu, tawng ka pau chu ti le gen se se ngailo a het hi mai maw. Gen se se ngailo ahi chu, gen lo a, mu lo a het ding a ti tha deu ten a gen lo a het sai mai chu, bung a um in um ta le, hilele a damna lai te bang hem poimaw hi tunin Pathian thu cha chawmcha a hung ding nan ka nuam a. Hun saupi hung la ka puang ka, kei hi saupi la ka puang ti leng le kei hi a hin ding deu sek, a sau deu kha sek, a hin sak sang, a hung sau deu kha pai pai sek a. I lungthim kihenêmna dingin Pathian thu hi a poimaw pen, a dang hi um diak lo i maw. Pathian thu ma hi kihenêmna ahi ziakin, Korinth i sim ahile, Korinth le a thak lam chu sim ahile, mithite chu tawm tak ah kitu ahi'n, lopi tak kikaitho ahi ti chu. A kitu chu a thi hilo ahi chu. Mithi i ti phat leh a na talua maw. A thi hilo ahi, ei tu ahi maw. Tunin thaichi ka va tu a ti kikâppipi ngailo ahi. Bible in a thi ti lo ahi. Mithi chu tawm tak ah kitu ahi'n, lopi tak kaitho ahi ti maw. Tuni bâl ka va tu a, gampi phalai tak ah lei duk kut ziang ah bâl ka va tu a, ka pon na na rom kikap kap ngailo ahi maw. Tuni hin a hung ga kit nge ahi maw. Ga hoi tak hung sua dei ziakin Bible in a thi ti lo ahi. Mithi chu a kivui a, thaichi chu kitu ahi. A kitu chu tho kit ahi. A kitu chu a tam zaw hoi zaw hung ga kit ahi maw. Lo tho hi ta, lo lam chu ha hetthiam bek puai tin, i hetthiam zawkna ding, paisa lam tak va gen ti maw. Aw, America chia ding ka hi. America ka chia ding ah chun ka paisa nei sun sun chu bank ah ka va thun a, America dollar ka lâkdaw theina chun America ka paisa nei sun, India ka paisa nei sun chu bank ah ka va thun a, ka itna lawm lawm leh ka paisa bank ka thun kiti kap ngailo ahi maw. Bank ah bangzat paisa thun le chun le kikap ngailo ahi. Tunin le i upa hi bank ah i thun ahi ti. Te maw. Van ah America chun dollar kimang da hi. Zia tak ah hin India rupees kimang le le, America chu rupees kimang theilo da hi. Van ah chun zia lei taksa kimang theilo da hi. Van a mat thei ding tak. Tuni hin i tu a theng ding, mat kitheng dang lam a lam a khu a hoi, a hoi, a muat thei talo, a sia thei talo, a thi thei talo, a na thei talo. I ngaito diu i ve. Zia ding a ngaitua le i tha mung dei. A thi dan i ngaitua, a lung umna lam ngaitua tua dei hi poimaw. Zia lam hi i ngaitua tua ahileh i tha mung lo ding ahi ziakin zia lam hi tuni hin i va gen nuam a, i muna, i mu dan i suk dik a poimaw ma ma zing a. Nasepte, i bung 7na hi i sim ahileh, Stephen kha suang a sel deu kha a it lam ma ziang ua vak sim ka i. Zia thilte chu a het phat un a siat uh a so ta'n, Stephen chu a hau a vaikhum tau a. Himaleh ama chu Thagau Thiangtho ah dim in van lam a hun en zing a, Pathian hepina leh Pathian changlam ah, Pathian lopina leh Pathian changlam ah Jesu ding a va mu ta'n. Ama chun, En tiam un, vante kihong le mihing chapa Pathian changlam ah ding chu ka mu, ti. Ka ngaitua sek a, mi ama muda ha gawi a lungchang tha ding gu, suang lau a se gu, zia lai tak kha ama khan zia haw kha mu lo i ve. Ama'n a chuam lam tak a leh nei chu. Christian ten i etnau hi dik sek lo chu maw. A chang leh than lam bep bep khi a phat leh kikap kap sek i ve. Suang sep gua kha en en le chu, dik tak a chu Stephen a umna, suang a sep gua kha en veng veng le chu, a mêl het le tampi um ven tu, a chanaute haw le a sep di tam ven tu. E, nang maw ei sep di, nang ka bu khing ka mi khing ne hilo ma ti thei di tampi um dai. Hilele ama'n zia haw kha en nai sai lo i. Aw, van lam en tiam u, en tiam u, van lam a, van kot kihong ka mu. Pathian chapa Jesu chun tu Pathian changlam a ding ka mu i ti chu, kei a ding a ding ei ve, chu lo ei ve. Nang leh kei a ding a ding, tunin nang leh kei a ding a ding pa i mu le hen chu. Ziakin tuni hin, saupi gen nuam mai pua. I mudan, Christian te i mudan su dik i tiu ka ti lo chu maw. I mudan a dik lo phat leh chu, aw, kâna ding tam a. Suang a, Stephen le suang a se lai en tiam u. A suang tum le a chawi haw le mun tin, a sep di haw le mun tin, aw, a thok di le he na e. Suang a kise chu nuam lo ahi maw. Meithal a kikâp ziang tak a kithi ziang e, suang a kisep chu thi leh kithi vak ziang pua'n tin, a na tan a de hi. Zia haw zosia chu gel tho ahi, he tho ahi. Hilele, ama'n zia haw chu mu nai sai lo ka mu chu. Van kot kihong ka mu ti. Tunin van kot kihong mu thei le maw. I mit ha hi khoi lam i ngai tu, khoi lam hem i et hi tunin. En i et nai su dik tiu ti nuam ka hi maw. Meithai leh nauchagate Pathian i nei a. Kei chu, zia khawvel hi thâk la tâk ding bangma um pua. I dam hi a phatna chu, i dam sung sia Lalpa i chung a phatnate gen ding a Lalpa'n damna ei pia. Ka hinkhua hi vangpha ka kisakna chu. Officer la ka hi pua, lekha thiam la ka hi pua, in leh lo nei la ka hi pua. Hilele, Pathian in hepina a let tak in a kinei a, zia i gen daw leh nuam ei ve. Dang dang sa zia gen dok thei ding um hi nuam ei ve tunin le maw. Zia gen dok thei ding. Tunin Pathian a doi chu maw. A chaina dingin Pathian thil doi khat ngen ka hi. Pathian a doi pen pen chu mihing hi ngawn chang a um hi a doi chu. Evi leh Adam Pathian a siam a kha, it is very good a ti a kha. Evi leh Adam kha ngawn chang a um leu lo ziang chu Pathian hoisa chu. Pathian hoi a hung sak lo khu, van a hung kikhui khawm leh lut phat leh Pathian hoi sak lo i ve. A ngawn chang hoi, it is very good a ti chu. Thil dang zosia a siam a kha hoi hi, hoi hi ti mai chu. Hilele mihing a hung siam zaw tak zia chu. Zia tak khu Evi leh Adam in bangma châk lo, ngawn chang keng ngeng ngawm kha Pathian in very good ti chu. Maw. Tuni hi nang leh kei hi ngawn chang a i um ti chu, eihaw leh Pathian ei doi pua'n a phel tai tiu tina hi nai sa lo. I kingakna hi Pathian hi lo le maw. Thil dang i kisêl khu khu kha leh Pathian lopina lang thei lo hi. Pathian ma in bangma cha ka hi puai Lalpa. Aw, ka pa hile, ka nu hile, kei hile, bangma ka hi puai. La ma chu ngawn chang ka hi ti thei hen chu. Lalpa kipâk nai ve. Pathian mi a hung mat guat tak tak phat leh a khedok sek hi ve. Kithuam hle hu he Pathian in mang ngai lo. Tunin le ka ngaitua sek a, i pau, i u pau hi um um le haw la hi nget deu um ding ding le maw di. Pathian in ei mang nuam, ei siam nuam, ei tui tak nuam le maw di. A chang leh poimaw hi. Ka gen hi kei le ka ti sek chu, nauchang a la hilo leng kei chu gentheina zosia a la thuak lo hi leng chu, tunin mat thei le hi pua'ng ka tin maw. Mi lungkhawk ka hi, mi lungchom ka hi, a i thiamlo te ngawl ta maw. Nauchang a cha hin a la um lo leng, lei khan lei ni zo ta ven ti kei chu. Thi zo ta dai ti kei. Meithai ziakin Pathian kiang kipâk thu gen thei le. Hi chu Pathian doi chu maw. Ngawn chang ka hi Lalpa, bangma kisuanna ding ka nei puai, nang tilo ti thei le chu maw. Zia chu ngawn chang chu. Bible en len maw. Abraham Pathian a ko a hu. Abraham, la in, la lo, la gam, la gua taisan in nang a ti. Pathian a ko a kha, bangmacha a sûn lam di bei hial ding a ko lo hi ve. Pathian ni a mat nuam phat leh zia hi chu. Abraham a hung kundok a, a pa a hung chan phot a, a pa hung vui a, a zaw in a pa hilo Lot a hung kipui pek a. Pathian in maljawl tak tak ding a chu, Lot hi le nok ei ve. Lot tawh ma cha kithua thua a, maljawlna le tampi dong, rang gancha le tampi nei u, a tam a tam hausa hausa hile, Pathian in maljawl tak tak phat Lot kha nok zel ei ve. Lot tawh hung kikhen kit u. Lot tawh hung kikhen zaw un, ama kinepna khel lam ah chun Pathian a um a, ama kinepna chun, aw, Pathian cha ei pe tin maljawl ding kitiam u ngal a, cha ei pe na ti, cha neilo phat in a zinu thupiak vak mang in maw, Hagar a pat in cha la nei kit a. Pathian in zia chu le phe mang nuam ei ve. Phe mang. Na zi tawh Hagar tawh a chapa Ishmael va thak mang in. Ka ngaitua têk nung vui nung a haksa sa hung nei dok ham ham. Va thak mang ni chu. Lamkal ma koi nang Shillong a pat Changzang a va vil thei di hile vang chu thu khat ei chu maw. Shillong leh Lamka kikâl vel lo koi tan khat, khawvel mong khat a um in phat phat va ve thei di, i man chang chang va ve thei di chu neu khat kikhen le nuam deu ven ti u. Mu kit tâk lo di, thale ka a thi tei tei ding a tui um lona va thak ei ve. Pathian in mi hung khedok nung, a maljawl nung phat chu bailam lo ve, Pathian maljawlna i don thei maw. A va thak mang a. A zaw in Pathian in chapa Isak a pe kit a. Bible sui tak sui dan a chu, Abraham hi kihei suk kihei teu leh maicham bawl zel ahi chu. A chi suk kit a maicham bawl zel. Maicham bawl zel. Hile le, Abraham in khu et le, Isak a hung pian a khu maicham ke talo le. Isak a hung pian phat khu maicham bawl talo. Pathian in, aw, Abraham, nang maw nidang a Lalpa ti lei ko, lei ko tu, chapa la hung nei phat kei maw lei hetmil, la chapa va pe u hal mang u. Pathian in mi a hung ko tak tak phat le, a haksa di chu a ngawn chang ei ve, bangma suan di um ta. Ka chapa têk nung vui nung a, a lawinu khan le, aw, ka numei hina le um ta puai ti chu, aw, cha nei ding kha. Numei hina, aw, Pu Lalduhawm in a thugenna hoi ka sak chu, Sara hi double chi ngai a ti chu. Bang ziak a double chi a ti le, a numei hi, a hina himhim ahi, cha neilo a chi ngai hi. A panina chu bang hem ti le, a thi le um talo ahi ti chu. Double chi ngai ti chu. A chi himhim ban a mens le nei talo chu. A double chi mai maw. Hile Pathian in a piak tho e maw. A hung pe haksa tak a, aw, thil dang ngaitua thei talo. A kihei suk a kihei talo Isak, lam a kihei le Isak, a kihei le Isak. Pathian thik thu se sek ei ve. Pathian in Abraham, aw, Isak bek maw le he, mahal mang a. Abraham a ngawn chak ei phat Pathian in maljawlna maw. Tuni le a châng châng le i kingakna, nang i ti ti ta Lalpa'n ei lâkpiak nuam sek ei ve. Lalpa kingak hi Lalpa dei tu hi maw. Lalpa hi kingak thei le hen, aw, i chung zang dei ve. Ahilo le chu mu di tam talo tin, sukil sakkil ding a tam a, kingakna ding tampi um ahi. Bible en, en le hen tampi um ahi. Mosi hinkhua le en le hen. Mosi hinkhua en ti. A pian masang a pat a thi ding a piang ei ve Mosi hi. Bang ziak ka tiam tin le, nang le kei chu a thi ding piang hile le Mosi pian dan hi, pian dan zat chu mai chu. Israel pasal zosia a piang, pasal kiti ti chu a pian le tha di mai chu. Pasal zosia Israelte chu Aigupta pasal piang zosia kha tha di mai. Tha di bat sa piang ei ve. A thi ding ba hung piang ba. Ahile le, a nu'n doi han ni bang kâl a la se, a la se la thusim het san saupi gen pua ka ti maw. Aiguptate tha ding pa chu Aiguptate lengpa chapa, chanu chapa in hung um a. Aigupta pilna zosia ka vak ngaitua sek a, a Bible umlo ka vak phuak kawm sek chu. Nêk a hoi pen pen le ne dei chu. A lupna le lupna nuam pen pen a lum di. Tuition le chu la sâng pua di, tulai gual le tuition le le a tuition thiam pen pente tuition lâk sek chu. A school kaina le a hoi pen pente a school kai di chu maw. A ziak chu Pharaoh kiti hi a min hilo in, Pharaoh kiti chu Aiguptate leng title ahi maw. Next Pharaoh di chu Mosi chu. Ziaziak a chun vaihawm thei ding khat chu Aigupta gam leh gua thu leh la haw zosia a het ngai ziakin, tuition hoi pen le lan tin, nêk hoi pen le nen tin, châk hoi pen le châk tin, giakna nuam pen le giak tin maw. I gam pau vak man maw. Lal Pyar maw. A lungsiatna chung chu mu dei chu mai maw. Ahileh, a thiam a thiam kum 40 Aigupta pilna hetna haw zosia a hung nei phat in, hung kisuang hi chu maw. I can do something. Ken neu khat ka bawl thei ding ti phat a kha mi hung that ta chu. Maleh, kisuan phat leh kibawl khial sek e ve. A zaw phat in a chawm lam gen thalek ah, another kum 40, zia kum 40 a hung tin a, Aigupta pilna zosia zil zaw chu, tulai kampau hi le maw, ei gam a ding chu a lian pen IAS ti ngai ta chu maw. IAS a hung hi a kha, hung kisa thei thim ta chu, aw, ken ka bawl thei tai hung ti thim. Mi a hung that a, a zaw phat in thalek a sawl mang in a um a, Pathian in thalek in belam ching in a sawl a, another kum 40. Vaipheite'n IAS pakhat sun sun in ei ban le kizom u ta mawng mawng lo ka he puai. Ama ka musitna ka gen hilo. Lunpi bang khu kum 40 thalek a belam va kichinsak en lang, a kum 40 zaw kiho kile ho thei san le. Kuama dang le um lo, thalek a belam kichinsak en lang, a zaw phat leh kum 40 zaw phat leh kihopi le, ABC khu le he suak talo mai thei chu maw. Ka va gen gut chu Mosi hin hui le ngaitua ti. A thiamna pilna haw zosia kha thalek gam ah a va sumang dik dek a, Pathian in ka mi Israelte va ko ti kha, Lalpa, kei bangma ka hi puai, ka dang awk hi bangma ke, nidang a chu bangma helo hi maw, he chu la, he kisa talo mi that hial ziang pa kha. Aw, Pathian a hung khedok phat a kha, bangma ka hi puai ti pa Pathian malzawlna pe pa hi ve. Pathian a mat thei le, i va gen nuam chu, aw, Pathian in ei mat nuam phat phat ei khedok sek ahi. Haksatna i tuakte hi Lalpa'n ei â ding a pha ei gut piak ahi. Maw, it is well, it is well with my soul. Maw, kei â ding a pha nai ti hi. Aw, Spafford, dan a u ngen kha, va gen en ti mu. Businessman ahi. Ama hi ukil le hi, a dukan businessman le, le tanin factory a nei a. A factory haw zosia a kângchai a. A kângchai phat in a zi a chate tawh ahi puai. Lungthimna um talua hen va kihui tha hitiu. Zia i in leh lo kângchai haw hi i hetmil thei ding va kihui tha hitiu ti. Kihui tha ding ah a chia guat u leh, long ah a chia guat u leh, zia a chate pathum tawh, nu a zi tawh a chia guat u leh, a office lam a sepna kha a buai ziakin, a zi a chate nang haw la chia masa un, nang ken zing leh hung dek tang ka, nang haw la chia masa un a ti, a zi a chate a sawl leh, a zi a chate sia kha long ah accident u. A zi chau chau kha dam sua, a chate sia sia thi zo. A zaw phat a kha, message a va kâp a, kei chau chau ka dam kha ka hi, ti a zi'n ama message a. Zia phat a chu zia lai hung piang chu, a pha nai, a pha nai ka ding. A chate a toilo zia ka sak hilo i ve. Tunin zia kha, nang leh kei tunin zia la khan, zia la zia ka maljawlna dong mi bangzat um de aw. Maw, mi tampi maljawlna donna dingin, it is well with my soul ti kha haksatna thuak kha maw. A company kângchai, a cha kichai, ama a zi kha ma chan, aw, pha nai kei dingin ti. Zia la va phuak thei mi tampi maljawlna dong hi tunin le, aw, kei le, a tawpna ding kei hinkhua hi nauchaga ka hina ziakin mi tampi maljawlna dong ahi. Amen. Meithai la hi ziakin mi maljawlna dong hen ka ti. Nauchaga la hi ziakin midang maljawlna dong hen ka ti. Nauchaga ka hi ziakin Pathian helo tampi'n Jesu Khrista hukdampa kipom ahi. Tunin la nauchaga ziakin, na meithai ziakin, ka nauchaga ka meithai ziakin Pathian lopina kipuang het lo. Amen. Khuti le, kisuang a ding ahi. Zia ding ah chun i vak gen gual in i etnau su dik hitiu. Thanmual chang bek an pua ti, thanmual khel lam a me. Thina lui khel a khawpi hoi tak a, a hoi dan gen siang lo gual hi. La phuaktute'n a phuak gual, zia lam khu thil in i lungthim a tu na ni kan ti hi i vak gen nuam ahi. Pathian a thu gente chan chiat in la tu ta lang. Kochuam chuam chuam ah kiloi khawm hi zia in i kimu zen zen pua, kimu mai mai lo zia in program khat um lo leh kimu mu bek lo hi. Ban tuin lockdown um ziakin, haksa ma ma keihaw ding a lei le pauchap piak zing ka poimaw nau, na ka gen ka tin chanaute haw. Pastor ka hi ua, kei chu Pastor lak ah le tol deu mai ka hi. Tol deu thil dang le buaipi lo, ka pastor na bep bep buaipi ke. Chanau kan man lo ka hi. Chanau pastor khat suapi cha le nau kan ta lo ke mu pei lo ka hi chu. Hilele mi lei kan lo le tha se ya tho ke. Lei kan bek lo le lunghoi lo, ken chung kan bek lo le chu mi mi ka bek ngai chu maw. Pathian chate hin ba he khu ti ta lo lawm le a nak pu maw. A bang hile cha le nau a ngaina lo tina hi dik lo ke, ka hung kan lo le ka hung ngainat lo zik le hi dik lo le. Pathian ma le mihing nei beng ngai ka hi zik in maw. Kei vak gen nuam a, kochuam ah, keu kochuam ah hung kikhawm un hung lawi in ti hi ka ti lo. Kochuam in curious puai tiu, kochuam hi bangmacha hi puai. Kuama cha kochuam bangmacha ka gen sek a, mun chuam chuam ka gen tam ma ma chu. Tui lo i bawl a, phai le i bawl a. Khenkhat chu changkuang lian deu um a, khenkhat chu changkuang neu deu um a. Changkuang doi ziak a phai le kibawl hilo ahi chu. Bu doi ziak a changkuang kibawl ahi. A changkuang liante chu a mun a kituak a, bu haw hoi tak a hung, tui hung kivei tuak a, bu hoi tak a hung keh thei ding a changkuang kibawl ahi. Tulai ahi, i gam sung ah ka mu let ma ma ziang chu, changkuang a sâng a sâng thei, bu mawng mawng lo kipan ta chu. Thagau lam hi et pan a, kochuam ama kochuam le a ki etsakpi ziang. Pathian in maw, kuang khat ahi. Presbyterian chu changkuang khat ahi, EOC chu le kuang khat ahi, maw, RCG chu le kuang chu, kuang chuam chuam ahi. Hilele Pathian hung et chu, a changkuang chu le chu, a lei lai a bu maw chu et chu. A lei lai a bu maw hi a poimaw chu. Tunin Pathian in nang leh kei hi et, i kochuam en lo ahi. Tunin kochuam en kidek lo te hi maw, kochuam en kidek de lo Pathian ka gen chet chu maw. La kochuam maw pastor ka hilo ding kisuang la ki. Kei le AG pastor, kin pastor ka ni chu. AG te hi, EOC te ding ah chun doctrine le kibang lo hi chu. Hilele kin ne tlat ka chu maw. UPC bang chu eihaw chun, vangam kai le kikoi bek lo kin. UPC pastor haw ma mai pum ka nêk thei chu. I kochuam pastor chu chuam hile, personal pastor, family pastor kini ka ti lung ahi chu. Family pastor chu bang ka tina em ti le, nang ko i kochuam, tulai a i gam sung ah poimaw ka sak ma ma, chanaute i ka chanau insung thu ka gen a, insung thu ka gen. Crusade i bawl a, revival a bawl a, a ho ho i bawl u, kikhu kha thei talo ai. Thagau lam kikhu kha thei talo. Teu teu zing ahi. A poimaw chu family, home crusade poimaw tai tulai maw. Home crusade. La insung ah la puan nuai thu la gen thei ding pastor kinei ti nuam ka hi chu. La puan nuai thu la gen thei ding pastor kinei poimaw chu. Pastor chu kiang e pui boi nuai hi mawk gen thei lo ai. Pastor, keu pastor hi ti ziak a kha, i pastor zosia kha la thagau tui pai mawk hi zen zen dik lo ai. Thagau tui pai, thagau lam ah i kingak theina, an i nêk theina maw. Kei hung lau ka ti khe la pui ki et veng veng un lang, ka he puai bang kochuam sapte mai ti, kolte mai ti, ku hile le maw. La thagau la nêk thei u, la buaina la genpi ngam, la genpi thei u. Ahiloleh la buaina hung kithuapi thagau lam le hung thei duai. Family pastor kha la kinei chian chian. Sapte a khun family doctor kinei u maw, family pastor kinei chu le poimaw. Eihaw lai i dam theilona bang ti taksa lam a le, tu i doctor khat kiang a va chia, doctor in damdawi ei pia, ni ni vel i ne, aman ni nga la ne, ti ni ni vel i ne le kidam nailo, la phatchuampi puai ti kihaisan de lam ka chia. Ai do phat le, a dia chu la phatchuampi la ne zo nailo, ban ban kite tawng zing maw. I kidam theilo e. A course ti nang, i buaina, buai umnau chu. Zia tak ka va chia a, ni nga nêk di pi, ni ni ka nêk leh hung phatchuam ta. A ni thum dang chu ne talo, ka dam tai ti kilimsak talo. Kine ting diak talo maw. I dam lo leh ka dam diak puai ti kihaisan tho, i dam leh kine ting diak lo chu. I buai umnau chu zia chu. Course kisuting ngailo. Taksa lam le i bu chu hi, thagau lam le course kisuting ngailo chu. Thagau lam le course suting ngai sek hi Pathian thu hi maw. Pianthakna chan tak tak Pathian thu tak tak hi nei ngai hi. Thagau lam ah a hung vâk theitu ding ki et veng veng in family pastor kinei maw. Family ah pastor khe khe la ngai puai, family of spiritual father maw, father, pa. Pastor khe khe ngai puai, pastor i vak ti phat la chu a chuam deu a. Pastor khe lo kochuam upa le mai thei, layman mai mai le thagau a hing mi mai chu. Thagau lam kingak thei ding pa maw. Kinei poimaw hi ti ken le ka kinei e, tun le maw. Kei le pastor kei le ka, bit zing ziang hilo ka hi, ka lungngai chang um, ka thaphan chang um, ka ka chang pe lo hi. Zia hun phat leh ka pastor pa ka phone sek a maw. Aw, zia gual, zia gual ka hi ti. Ei pauchap piaktu ding, ka buaina ei solve thei ding, ken AG pastor kinei tak thei maw. AG te, zia gual chu ahi. Ti tunin kei le poimaw ka hi ziakin, nangma le poimaw le zia gual hi, curious lo te, Pathian in tunin a hung et phat le i changkuang, i kochuam hilo in, nang leh kei et ahi ziakin tunin Pathian et thei ding, Pathian in ga tamtak suapi dingin tunin i umna hi sudik hitin Pathian kiang in i mit et, i mit et dante sudik hitin, i ngaituana sudik hitin maw. Hitileh ga tampi sua thei di, i umna mun hi maw. Tunin nang sakhaupi pu missionary a va kun dok khel khel lo ki mai thei hi. Tunin keihaw gual a pastor ding a mun chung a pulpit chung a Pathian thu gen thei a Pathian hung ti lo mai thei hi. Tile le nang la umna mun a, kei ka umna mun a maw, i umna mun chiat a ginum tak a Pathian thu thei dingin gente Pathian in hi malzawlpi ta hen, pauchapna nei ka. Aw lopi pen, hatchungnung ka Pathian, ka kipâk ui tunin la zangainate ziakin tuni hin ka u in ei la mual liamsan tâkna kum khat a tinna hi ka vak mangkhawm thei u. Mangkhawm lo zing thei le ka hi nalai ui. Himaleh la zangaina ziakin mangkhawm thei in ka um u. Zia ka mangkhawm u hin Lalpa, a phatna gen ding, ka ngainau gen ding la tampi gen ding um in a. Himaleh Lalpa, zia lam sâng ah chun Lalpa tunin ka munau kisudik hen lang, Lalpa ka hinau kihechian zaw leng un ti hi, nangma'n lei siamnau, lei guatnau he zaw leng un ti hi ka nuam u. Tunin la thu ka hung genteu hi mihing ka hina zia ka doi tâk lut zia ka la doilo bang ka gen lo kha ka um thei a, zia zosia la ngaidamna ka don ahi. Tunin le zia insung ah Lalpa, thamuanna chu mihing kampau in le a um pua, Lalpa nang, aw, ken ka nutsiat piak la hi, khawvel a piak theilo thamuanna chu la ti. Zia thamuanna chu nangma'n ei hung thamuan un lang, la aw ka he nuam u. Mihing aw ka het phat un ka ning uh tel a, luaksuak a um a, khop a um zak ahi Pathian. Tunin, aw, Thagau Thiang van la khu nunnêm nangma hung ham inlang, la aw ka ngai nuam uh ahi. Lalpa nang ka kiang uh thu la gen phat leh ka hinkhua kitheng danglam thei hi. La thu lo chun ka hinnau hi bang ka nei zosia bang tak mang ki, bang ki mang vek ahi. Ka Pathian tuni hin nangma thu leh nangma la tawi thei khawsa thei dingin ka hinnau la khut ka hung kawlsak uh hi. Lopina nangma ka piau. Kei ngaina thei ka Lalpa Jesu min ka don ahi. Amen.